Hallelujah. Kaitor kaham, bini hamjakma khairokma paiphlaiya. Haino hai, tini bo jora kaham manbukha. Soi kwbwi, soi kaham, Jisu. Bo o swngcharo phaiwi aswk samung kaham khai kwlangmarokno bahai khe pogwi mannai? Phaidi chwng khna lainai a kokrokno. Bahai khe chwng pogwi mannai chwngno chubanai Jisuno? Uansugwi naidi nini khao. Omor tongsak o swngchar pirwi thangnai Jisuni kokno. Swngchar gwnangwi chwng haphung hathai twima twisa, awar kwplwng maikhul bebak swngcharni gomrok nugwi Subraino chwng muito mano. Nwng swngcharno tang thangphuru swngcharni bebak dopharok kubui samung tangmano nugwi rwthar laikha Subrai Jisuno. Hallelujah, Kaitor kaham. O swngcharo Kaitor swk samung kaham khlainai kebo kwrwi tei Jisu Khristo hai khe hamjaknai tei khairoknai kebo kwrwi. Tamoni hinba bini hamjakma, bini khairokma rok abo mungsa bai suna kwrwi, o swngcharo mungsa manwi kwrwi, tamoni hinba Jisu Khristo bai comparison khlaina bagwi, tamoni hinba bini maya, bini khairokma, bini hamjakma, bini khakchangma rok abo mol brum brum no thwi phlaiya tei chuknohao mol brum brum tongnani bagwi a hamjakma, a khairokma, a jora rokno chwngno riwi tongo. Tamoni ba bini hamjakmao chwng kwplwng tei hamchajak khe tongwi mankha khe, tini nwngbo Jisuni nukhungni boroknai. Tini nwngbo a mol brumni mwthangjakmung, a thwiwi thangbo, a sori thwi thang phano, a phola mwthangjakmung langma nwngbo mannai. Phaidi nwngbo Jisuo, phaidi norokbo khanai tongkha khe, o koktwmarokno khanai tongkha khe, poito khlaiwi uansugwi naidi, Jisu sabo uaisa phano uansugwi naidi, hai khe sai mannai a kwbwino. Kubui wngkha Jisu. Hallelujah. Kaitor lobjak thung.